Tui chi asā phonkhuilaga ithumwui ngachaili lukhamashan kala khamashung khangarong pemting eina rāokthui. Varewui naoho naotong sāda awui tekhamatei chi ithumna theihaira. John kapi kasang 1 tuizā 14. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Urubam Springshed manage kasā training Ukhrul headquarters li haophok haira. Kharing kharakli zatvāki kachi thotwui vang phaningmi khavai DC Zuringla kasat haira. Tuishotna kahap leida Churachandpur li UGC NET porikha thāngasak khavai Kuki Students Organization pohaira. Lakyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Indian Himalayan pamwui uru review kasāli pheikar tharuk protocol ngasunda uru kazat ngalei pam Springshed manage kasāwui training kala Springfield reikasang khuikharāwui maramli angarān angayei Ukhrul headquarters li haophok haira. Swiss Agency for Development and Cooperation, SDC, ICIMOD, Mountain Indigenous Knowledge Centre, VVD, Tangkhul Shanao Long, ACWADM, kala Government of Manipur, Directorate of Environment and Climate Change na makhokmida angarān angayei chi Ukhrul DRDA Hall li kathum thangwui vang rungkhamina. Kala training chi aya haophokta akhama tarik 5 thang kupsangra. Angarān angayei chili Ukhrul DC IAS Khengu Zuringla, Manipur Deputies of Environment and Climate Change Program Officer SK Kainaimei, TNL wui VP Jolison RS, TNAL wui President Tennyson Kashung, CSOs bing kala training chili ningsangbing vāzanga. DC Zuringla na kahāng, awo ayiwui atamwui eina ishi kaphungnaowuili tara mangkhavaiwui vang chiakha uruwok hina khamataiyana. Kashak kazā, zākaphā, mazākaphāla tarawui tungli tarākha leiya kachi hānga. Zingkum peiki chiuda tharao kachāng rārāli hili matailāk eina Ukhrulli tara katang haophok haora. Ukhrulli uruwok khavai pam makhalei maningmana, kha ithumna uruwok manganaotheida leikhala kachi khangahān sāi. Ithumwui khamakhao, kongra, la uru pamli hortāda leila? Uru khalei pamwui thing titekser haikha uruwok chiwui tara thengphalung haora kachi hāngchithei. Thing leikasābingna awui lei kathāda sāli, environment li sākazi phaningli katongkhavai mang phaningli kachila khangahān sāi. Ngahong khalei leivāna thing titekser haiakha awui thot mang ringphāra, kha environment wui vang phaningakha nawui pheikar shimkhurli ngahong china nganaora da nawui thot mangwui maphaningla nawui naotunwui vangla kaphaningmilu da DC Zuringla na kasat sanga. Tangkhul Shanao Longwui President Thingreiphi Lungharwoshi na kasat kasangli Ukhrulli borewell masāmi khavai poya. Maramva, borewell hina tara ngakhunkhui kahai tharan azingwui uruwok chi thenghaora kachi hānga. Hikathā maram hi yaruili theithangmei ngasakta ishi Tangkhulwui CSOs bingnala khamkhavai sāsa da Shanao Longwui President china hāngsanga. Training kala angarān angayei khuirākhami hi scientific aworshurda capacity building mathāmi khavai kala uru kazat pamwui vang decision support system, DSS, khuirākhavai ningrin khaleina. Scientifically khamalinga ara khuirāda uru pam manage kasāli yaruinala sharuk khuiki kachi plans khuirākhavai kasāna chi. Kala hi matailāk eina Indian Himalayan Region, IHR wui vulnerable shanaosan la marginalized groups bingwui vang overall water security mathāmi khavai kasāna. Pheikar hina SDC supported Strengthening Climate Change Adaptation in Himalayas project li IHR wui springshed management pheikarli ngarumkasang ngasāra. Kala springshed management hi national kala state level policies li sangra. Kala district level plans leilaga group wui eina practical kasāla research li kapan evidence leingasakra. Kala Uripam review kasā hiwui vang pheikar tharuk protocol khalei shurda India wui pilot locations apam mati kapangngaira. Geology, ecology, kala agroclimatic eina socio-economic conditions yanglaga Himachal Pradesh, Bonderi, Manipur, Lunghar, Sikkim, Sultung Kamling, kala Uttarakhand, Moldhar hibing hili project hi khuikara. Training hina six-step protocol springshed management wui basic concept hāngchitheida inventory kala data monitoring, gender, social kala governance aspect, hydrogeological maram, ngalei zingli tara vāzang khavai khamataiya apam machukkakhui, spring research, revival activities, interventions plan kasā, kala case studies hāngchitheira. Manipur rot khamaratna kahap atam hitharan Churachandpurli UGC NET porikha apam haimi khavai Kuki Students Organization, KSO na National Testing Agency, NTA li pohaira. University Grants Commission na National Eligibility Test Center chi zingkum 10 kachāng rungmikida leida, porikha chiwui vang Churachandpur District li center haikhami poda lei. KSO na NTA wui Senior Director Examination Sadhana Parashar li chithi misangda Education Secretary Thangmoi Haokip na kahāng, tuishot hina katamnaobingwui vang security risk kahaka leihaowa. Tuishot hiwui vang eina State Capital Imphal li haikhami examination center li Kuki-Zo katamnaobing mavārarthuwa. Porikhawui vang Imphal vāki kaji chi kasakmang maningla safe la masāmana da KSO na hāngsanga. Kala safe kasā phāsa jiakha Churachandpur li nganaimeithui kaji porikha thākhavai apam hi Aizawl na Mizoram wui capital chi 360 kilometer shikha tāda khaung khavā kasak, kashak kazā kapi kapamli lupā 10,000 kāhaoda, kala chi katamnao kachunga matingrarmana da KSO na hānga. Maram chiwui vang kala atamwui kasak phaningmida Churachandpur li examination center haimi khavai NTA na kathāka pheikar khuikhami KSO na ngakao haira. Manipur wui territorial integrity mangakmithura da Committee on Controls of Manipur Society, COCOMI na sorkarli panglāk eina yethaira. Indian sorkarna ot mathāda makasāwui vang apam hi Myanmar wui ethnic rebel groups na destabilize sāngasakhaira kaji COCOMI na phenhaira. Systemic kashoi khaleina tuishot hili mataisangkhami senior officials bingna hānghaida lei kaji COCOMI na pheisinda sorkarli ningyāng makhaung phongshoka. Tuishot hi ayarwui eina rākazangbingna fuel kasā sāpaiya da former Governor of Manipur Anusuiya Uikey na khareli hānghaida khalei kala Myanmar shong eina khutlai smuggle kasā, illegal infiltration kashok hikathā hi rot khamara thili khangsung la Manipur wui demographic ngacheihaira kaji Manipur High Court for former Chief Justice Siddharth Mridul na kahāngli COCOMI na pheisinna. Marambing hi sorkarwui literate management makhamathāna zakshimei ngasaka kaji COCOMI na hānga. Saklāk kahai crimes li Kuki militants group li NIA na mikazang maramla COCOMI na hāngda sorkarna kachanga tui lep makhuimithura da maringkaphā phongshoka. Leida khalei situation hi India wui proxy raiwui aming eina kasā Kuki aggressions na da COCOMI na claim sāi. Shampat eina ethnic community conflict na machimihaila crisis hi kachangkhat khilākkhala machutmi khavai sorkarli COCOMI na pohaira. Club khanina Arambai Tengyol AT wui mi mati police wui pāngli misang haowa da Kashirikau Meitei Pangal United Club, KMPUC na makhamayā phongshok haira. Nisharili Khangsung Drive kazatli zangkasā AT wui mi mati Yada kala Yavo clubs na tukhuilaga police li misang haowa kachi pao samphanga. Drive chi KMPUC wui kakatom zangda kazatna, kala chānpao mathāda makhangathingwui vang eina phap matākhangarok rākashokna da KMPUC na hānga. Yova eina Yada clubs na action makhuiranglakha ngasanrana da KMPUC na hānga. Khanao khanāli chithāda khangasan maleila sāvāakha khikha kashok tharan athumna responsibility phungra kachi KMPUC na hānghaira. 62 Mister Manipur 2024 wui vang All Manipur Bodybuilders Association na competition form mishok phokhaira. 62 Mister Manipur 2024 wui rākhara tarik 14, 15 thang Auditorium Hall, MU, Kanchanpur li rungmira. Ngahān chili senior, junior, master, physically challenge, women's bodybuilding, men's sport physique, women's sport physique da category ngatateida leidalei. AMBA wui District Level Association kala affiliate gym bingna competition form chi AMBA office Khuman Lampakli khui kala chili misangpaira. Form chi ayāwui eina thuida tarik 12 na tangda misangpaira. Office chili ngathor pung 6 eina 10 wui alungli misangpaira. Ngahān chili zangkhavai form li lupā 500 khuira. Physically challenged athletes bing fee makhuimara. Kachāng hiwui tarik 12 thang Nupi Lal Day mayonra da Federations of Civil Society Organization, FCSO Working Women's Committee na ngavaohaira. Committee chili organization maka kada zanga, kala athumna Nupi Lal Day khamayon Iboyaima Suman Lila Sanglen Imphal li kazipra ji. Manipur Women's Federation General Secretary Dimona Takhelambam nala Nupi Lal Day mayonra kachi chishat haira. Angarān angayei chiwui vang sub committees tharā semhaira ji. Organization Committee wui chairperson sākhavai Federation china Laishram Mema li kapangsang haira. All Manipur Autonomous District Council Retired Office na chānpao mikashok athishurda rākhara tarik 6 thang Ukhrul Teacher Welfare Hall Phungreitangli kazip pamra. Kazip chi pung 10 ngathor haophokra. Chiwui vang Ukhrul ADC wui azingli pensioners bing kala akhala mashuila rāmiser khavai ngahotdalei. Kazip chili 7th ROP order maram, computers upload sāmi khavai, names pension tākhavai kala katei khavāt maram ngatateida ngasanra ji. Humi Village Authority na saklāk kahai vaokhamatin yaruili kachithei sāli. Village Authority china chānpao kashok athishurda Humi richumnao makhaningbingna Humi leihali khalei thingnā riha, lungui, wonshivar, shiri shira, sāyur vāyur, chingseng kala medical plants makhuipaimara jihaira. Chizi khami hili mahengkasang mibingli lupā 5,000 fine khuira da Village Authority china hāngmatin haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Urubam Springshed manage kasā training Ukhrul headquarters li haophok haira. Kharing kharakli zatvāki kachi thotwui vang phaningmi khavai DC Zuringla kasat haira. Tuishotna kahap leida, Churachandpurli UGC NET porikha thāngasak khavai Kuki Students Organization pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.